Ou te fiafia lava Samoa e lo'u atunuu pele. Ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu i lau tapuaiga, aemaise foi o lau maimoaga Samoa e ma lau faafogafoga tapuai i lenei taeao liugalua o le ta polokalame faifaipea, ia, o Papalii lenei na gaua'i ai Savaii le tamapoua ae le polago ma motugaafa o mafaufauga. Ou te logologo puialiiina ai ia lau tapuaiga Samoa e, ia, e le gata i le tapuai nofo a o le ta atunuu pele i Samoa i fanua o le tofi o oe le Samoa ma Papalii lenei e talanoa atu mai le Atua o Sapaota. A. Ae a tafa e fa o le kelope o lele ua faapena ona saili malo ai ia le Samoa. Ioe. I lenei la taeao liugalua Samoa e o le ta polokalame, tau ia ina ou toe faatalofa atu i lau faafogafoga tapuai. Ioe. Ua agai ina aoauli ia lenei foi aso ua foai mai e le Atua ia i totonu o Niu Sila nei. E i ai le talitonuga, ia, o lo o i ai pea Ausetalia i tulaga ma taimi o le taeao. Ia, ou te le o maua i totonu o Amerika le atunuu tele, ia, aemaise foi o isi itu tetele o le lalolagi ma ona atunuu ua faapena ona saili malo i ai ia le paia ma le mamalu o Samoa. Ioe. Ae i lenei taeao Samoa e i lau tapuaiga ma lau faafogafoga, ia, i le ta polokalame pei lava ona tuualaga pea ia la outou auauna ma le ta polokalame faifaipea, a, o a lava, ioe, o a lava ni figota o le fagotaga i le gataifale e faapena ona maua e Papalii e ao ona ou tautuaina ai oe. Leaga e faigata, ia, o lau tapuaiga Samoa e, o le tapuaiga e mamana atu ai mamala. Ia. Ae ona ua logoa Papalii foi e pulotu ma tuumumusu i Lamutu i tulaga e ao ona ou talatala ai ia se manatu faatauvaa i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga Samoa e, ia aemaise foi. Ioe. O le aso lenei, aso tofi ia te au totonu o Niu Sila nei, aso 19 lenei o le masina o Me 2022 Samoa, ia, o le aso e faapena ona faatulagaina, e faapena ona outou faafofogaina ai ma outou sila maimoa i le ta polokalame faifaipea. Ae ona ua maua avanoa, ua tuuina mai e le Atua mo lou faatauvaa i lenei foi taeao, ia mai galuega masani e pei ona totofi ai Papalii i le tamapaua ae le polagu. Ua ou manatu ai, a, koso le tatou fala, ioe, ua i ai matou i le vaitau o le malulu, ioe, o lo o i ai timuga i lenei taeao fou aemaise foi lenei aso Samoa i lau sila maimoa ma lau faafogafoga mai, ia ae ioe ma talitonu Ia Papalii i le tamapaua ae le polago o lo o faapea ona maualuga pea, ia, le aoina o le masina i le soifua folau o lo tatou atunuu ona o le taitaitama. Ioe, o le taitai alofa, o le Atua o Sapaota, ia, i le tatou folauga o lo o faapea ona fai nei. Ioe, a o lenei taeao Samoa, ia, alo maia. Ioe, liuliu alo mai ou fofoga Samoa e, i lau faafogafogaaga ma lau silafaga, o lau faafofoga tapuai, ia, i tulaga e pei ona outou tagai ane ai, ia, ma outou silasila i tulaga e pei ona i ai le autū o le lauga, o motugaafa, o mafaufauga, o Papalii i le tamapaua ae le polago e pei ona faaautuina ai, a, ia le lauga o le ta mafutaga ma le tatou feiloaiga, ia, i lenei toe foi taeao liugalua, le aso ua foai mai e le Atua i lo outou soifua ma lou ola faatauvaa. Fai mai ia, o le leo lilo. Ia, o le leolilo. Ae o le fesili i le leolilo lea Samoa e tusa ma le autū o mafaufauga o Papalii i le Tamapoua ae le Polago. O ai ona le tuumumusu? O ai na musuia le Taitai o le Itu Agai i le Susuga ia Tuilaepa ia sola ese ma Samoa i se taimi vave? Ioe. I tulaga e pei ona manino i ai lau tapuaiga Samoa e lou atunuu pele, ia, ua mavae atu tulaga sa faataatia ai e Lana Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise o le Palemene mamalu o Samoa lana fonotaga i le aso 17, le aso Lua o lenei vaiaso sa Samoa e, ia ua leai se mea ua tupu. Ioe. Ae o le leolilo. O ai ona le tuumumusu? Ae aisea na ala ai ona talia e Tuilaepa le leolilo na tuumumusu ia te ia ina ia faapea ona ia tuua Samoa i se taimi vave? Ioe. A o faatililaumea ai tulaga e pei ona taatia ai tofiga a Lana Afioga i le Fofoga Fetalai ma pasia i totonu o le Maota Fono o Samoa i sui mamalu uma o le Palemene o Samoa, le Komiti na tofia latou te sailiilia ma suesueina, ia o tu ma aga, ia o taualoa, o amioga, ia aemaise o le faalemigao a sui mamalu o le Maota Fono o Samoa, ia e pei ona taatia ai le lafo o lualemaga. A. Agai le sailiiliga ma le suesuega i le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi le alii faipule mai le itumalo o Lepa, ia aemaise foi o le tofa ia Lealailepule Rimoni Aiafi o le faipule o Faleata e 3. O le atoaga lena Samoa e o tulaga e pei ona ou manatu, a. Seia ou logo ai lau tapuaiga leaga e faigata. Ua fanua tino. Ioe. Ua le momoe foi Papalii na naua'i ai Savaii le auauna faatauvaa ma le polokalame faifaipea o le Tamapaua ae le Polau i le tuumumusu ma le tutaufanu o agaga o tuaa o lo o faapea ona matamata mai i Pulotu Samoa. Ioe. O le a oo i ai i se taimi mulimuli mai le aotelega i lau faafogafoga aemaise foi o lau sila maimoa Samoa i le autū o mafaufauga ma le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le Polago, ia, i lenei taeao matagofie o le ta mafutaga. Ioe. Ae Samoa e lou atunuu pele, ua atoa i le aso lenei le tausaga i tulaga e pei ona i ai le taumafai mai, ioe, o le faiga filifiliga a oe Samoa i le aso 9 o Aperila seia oo mai i le aso 18 o Me Samoa e na faapena ona outou faafofoga ai i tulaga e pei ona aumai ai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga o Samoa, a na faaleaogaina ai. Ioe, na faaleaogaina ai e le Faamasinoga Maualuga a Samoa tulaga e pei ona i ai le malelega faavaluapo a le Ao Mamalu o lo ta Malo Samoa i tulaga na faapena ona mili tino ai ia taumafaiga a Tuilaepa aemaise foi o le sa avea ma Komesina o Faiga Palota, lagolagosua i ai ia le Ao Mamalu o lo ta Malo i tulaga e pei ona tulai mai ai, a ua le 26 i le 25, ae ua 26 i le 26. Ioe. Tulaga na sa faapena ona luga lalo i le aso 18 Samoa e o mea o le tausaga 2021 na aumai ai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu. Leai. Ioe, na togi ai fafo le malelega Samoa e i lau faafogafoga ma lau tapuaiga. Na velo ai fafo e le Faamasinoga Maualuga le malelega a le Ao Mamalu o le Malo ae aumai lana faaiuga. Tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, 26 ona sui o itumalo faapalota o le ta atunuu i le 25 a le HRPP. Pei la ona ou taua Samoa i ia tulaga leaga e i ai le taua i lau faafogafoga tapuai o le toe faamanatu ia te oe Samoa lou atunuu pele mea sa tutupu. Na matuai tutupu i lau silasila ma lau maimoaga ma lau tapuaiga i le luga lalo o le avatū ma le aumai. Ioe. O tulaga e pei ona fetosoaina ai faapautololoi le faanaunautaiga o le tagata ina ua ia te ia le faiaina toilalo. Ioe. Le toilalo popo e pei ona faiaina ai ia le faigamalo a le HRPP sa taitaia e Tuilaepa ma avea o ia ma Palemia o Samoa i le latalata i le 23 tausaga Samoa. E le i faigofie. E le i faigofie Samoa. E ui lava la i le aso 18 o le aso ananafi lea Samoa e na ou patipatia ai le tulaga ua atoa i ai le tausaga e pei ona ou taua o le taeao lenei. Aua foi o le taeao na alafai mai ai Samoa i lo latou talitonuga, a, ua uma, ua maea, ioe, ua taunuu. O lagona uma ia sa faapena ona fetuleni mai i lau tapuaiga mamalu Samoa e. Mai lava i mauga tetele seia oo lava i se aupito itiiti o le autinifu, a, ou te ioe ma talitonu e le gata i totonu o Samoa, a o fafo mai o Samoa i so o se atunuu o le lalolagi, o lo o faapena ona papaaao ai ma aitaumalele ai so o se Samoa e agaga iā Samoa, na alafai mai i le taeao lenei ma patipatia le agalelei ma le alofa o le Atua. Ae o le a le mea na tupu? E le i solomuli ai. Ioe. E le i solomuli ai le tagata sa faananau pea. E le i solomuli ai le tagata e le talitonu i lona faiaina. E le i solomuli ai le tagata na faapea ifo i lona loto, A, o a'u lava lenei. Ioe. E le o Papelonia ea lenei sa ou faua. E le o Samoa ea lenei sa ou faia. Leaga o lagona ia Samoa e le tatau ona faagaloina i lau tapuaiga ma lau maimoaga. Ae o le mafuaaga foi lea e lai ona tuumumusu Papalii ma tuualaga i lau faafogafoga tapuai aemaise o lau sila maimoa mai Samoa ina ia manino mea uma. Ioe. E ui lava la Samoa i lenei taeao o le aso 19 lenei o Aperila a o Me 2022 Samoa i le tatou faigamalaga, a, e moni ia au. Ua outou alafai mai i le taeao lenei ma ou ala ae Samoa e foi le viiga i le Atua o Sapaota. Tatou te patipatia leaga o lele ua see. Ioe. Ua faapena foi ona malaga lelei le sa o Samoa i le vāsosou i tulaga e pei ona i ai le taitaiga. Ia, i lana Afioga i le Sao Faapito, le Tamaitai Palemia o le ta atunuu, lona auvaa i le aiga Kapeneta, alii ma tamaitai Minisita, ia aemaise foi, ioe, o le auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Foi pea la le viiga i le ona le viiga. Oi, o le Atua le faavae o oe Samoa. O lo e soifua ai ma ou ola mai ai, leaga e faigata o le ta tofi. O le ta tofi na tuuina mai e le Atua i outou aao ma ou lima, tatou te faapelepele i ai. Ioe. O tulaga na e tau ina ou toe faamanatu ia te oe Samoa i lenei taeao, pei lava ona ou tuualaga i le aso Lua i le ta mafutaga, a, o le vaitau o upu, o le vaitau o lagona, o le vaitau o mafaufauga, ae le tatau foi ona tatou solomuli i Samoa, leaga e faigata o Samoa o le ta atunuu, o oe o le Samoa, o Papalii o le Samoa. Ioe. E ui lava la ina ta saili malo i atunuu i fafo mai o Samoa, ae ou te iloa outou finagalo i outou fatu ma loloto. O lo o susue pea outou faamalama ma lou faitotoa Samoa e o lou faleoo, ma ou tilotilo pea i lo ta tofi mai le Atua o Samoa. O le mea la Samoa ua ou manatu ai i lenei taeao, e ao ona ou lologo i lau tapuaiga. E ao ona ou tuualaga i lau faafogafogaaga. Ioe. E ao foi ona outou silasila mai i la outou sila maimoa Samoa i le atunuu pele, a o foliga nei o la outou auauna. Ioe. Lou atunuu e, tau lava ina ou tatalo atu. Ma le agaga faaaloalo i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga. Se soia ia. Soia tou te tauaia Papalii na gaua'i ai Savaii faasoi o le tuaoi. Ioe. Soia ia. Avatu lou faatauvaa Samoa e, a, e osi ai le taulaga. Avea au ma atalii o le tagata pito sili ona tele lona faatuatua. Tuu i luga o le fata ma susunu i laau ina ia faapea ona osi ai le taulaga ia mu ai le ta taulaga i le Atua o Sapota. Ioe. Ae soia ia tou te tauaia ita. Faasoi o le tuaoi. Taitai au, o au o se mamoe. I la outou silasila ma la outou faafogafogaaga. Ae faafetai, faafetai tele i le ola ma le malosi ua aumai e le Atua o Sapota ia Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Ua le gata i le ola ma le malosi, ae o le leo ou te faaleoina ai ia le tuumumusu o Pulotu. Ou te tuualaga ai i outou finagalo molite'i mai, e faaleoina ai o tatou lagona agai atu i e na tatou totofi e avea ma taitai o le tatou. Aua tatou te tuufaua, aua tatou te tuuaunoaina i latou ae ao ona tatou tuualaga. Mafua i se a Samoa e? Leaga o oe ma lau pule Samoa na e totofi ai i latou nei. Ia. O le filifiliga, o le tuumumusu o le Atua o Sapaota i outou finagalo mo tatou loto, na tuuina mai ai le pule atoatoa iā Samoa, e latou te totofi ai Taitai o Samoa ina ia tulai mai e latou te taitaia Samoa le atunuu pele i le tonu ma le amiotonu. A upu masani a le Faigamalo ua tulai mai Samoa e ma lau tapuaiga, a, e leai se isi i luga ae, e leai se isi i lalo ae, o le Tulafono. E ese le taua. Ae ao ona faatonutonu folau ia le tatou faigamalaga ma le savaliga a so se Samoa i ala o le Tulafono. Ioe. Ae fai mai lava le lauga a Papalii i le taeao lenei Samoa e ma lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga. Tuilaepa, sola ese ma Samoa i se taimi vave. O le leolilo. Ae o le fesili tele lena, ou te ioe ma ou talitonu Samoa e, o lo o e fia maua i ai le tali, o ai e oga le tuumumusu? O ai na ia enea le tino o le toeaina ma musumusu i ai e alu ese, leaga o lea e faatino tulaga e pei ona i ai ia le sailiiliga ma le suesuega o amioga taualoa e pei ona i ai le faasea ua i luma le mamea, ia, na tuuina atu e lana afioga i le Sui Palemia o le ta atunuu, le Afioga i le Saoalii, fetalaiga ia Tevaga, Tuala Tevaga Iosefo Ponifasi, e faasagatonu lava ia Tuilaepa, na aemaise o le Failautusi o le HRPP, fetalaiga ia Lealailepule Rimoni Samoa. Na outou faafofoga ma ou matamata Samoa e. Sa outou silasila ae ou maitauina. Lagona totamai o Lana Afioga i le Fofoga Fetalai i le aso Lua na se i mavae atu nei, le aso 17 o le masina lenei ina ua usuia ia le fono mamalu o Samoa i tulaga e pei ona sa'i ai. Leaga sa i ai le talitonuga Samoa e a, o le aso lea e faapea ona tuuina atu ai i luma o le Palemene o Samoa le lipoti e pei ona tofia ai i latou na filifilia le Komiti Faa-Palemene e tusa ma le latou sailiiliga ma le latou suesuega. Peitai ane, ua outou faafofoga Samoa e ma ou faalogo ina ua tulai ae lana Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, le Afioga ia Valasi Tafito Selesele ma faapena ona faatuina le lafo, leaga o ia o le Taitaifono, o ia o le Taitai o le Komiti, ina ia toe tuu mai se isi 7 aso seia oo atu i le aso 24 Samoa o le masina lava lenei le aso 2 o le vaiaso fou, o le a faapena ona toe usuia ai le fonotaga a Samoa e faamaea ai le latou galuega. A o le fesili tele lena Papalii le tamapaua ae le polaga. A! O ai na tuumumusu ia Tuilaepa? O ai? Samoa ma lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga. Tau lava ina ou faamatala se tasi o mea e ao ona manino i ai ia lau faafogafoga tapuai i lenei taeao Samoa. I le Paeaiga 16 Samoa e o se paeaiga e le faigofie i totonu o le Maota Fono o Samoa ma le tapuaiga a oe Samoa le atunuu pele. Ioe. Na manino i lea paeaiga le tele o mataupu ogaoga na tulai mai. Luga lalo, avatu le aumai. Ioe. A o fea na tua i ai le Paeaiga 16 o Samoa? E le itiiti faamasinoga sa agai i ai ma tagofia e sui mamalu o le Palemene o Samoa i le Paeaiga 16. A lea na oo a i ai ia le Susuga i le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le Susuga i le Laauli a le Malietoa. Molitai i le Faamasinoga Maualuga i tulaga e pei ona outou silafia ma nofoilo i ai le faafogafoga tapuai a Samoa. Ioe. Uma mai i o, tuu mai i totonu o le Maota. O le a le mea na tupu Samoa? E le i solomuli ai Tuilaepa ma le HRPP ma le Faigamalo i le Paeaiga 16. Sa o latou sailiili pea se masei, se masae e latou te mauaina ai i le tulimanu ia le susuga i le Laauli a le Malietoa. A o le a le tali faaaliali a le Atua na e silasila mo tatou maimoaina? Ioe. Na faamavae mamalu, ioe, le susuga ia Laauli i totonu o le Maota Fono o Samoa. Tulai ma loimata, tulai gugu, ona o le alofa i lona itumalo, aemaise o le tapuaiga. A, leaga o le tapuaiga mamana a le aiga Sa Tupuā ma le aiga Sa Malietoa, ae tainane le faautautaga i le faletolu Samoa. E faigofie. Ioe. Na toe foi, toe fai le faiga filifiliga. Toe tasi i ai le tofa, le moe ma le faautautaga. Ioe. Ia Gagaifomauga, numera 3, A, Laauli a le Malietoa, o oe lava o le matou tofi. Sau ina koe alu i le maota. Alu i le maota e ave lo matou lagona mo matou leo. Leaga sa tupu Samoa. Paeaiga 16 e le faigofie. Na oo lava i le fetalaiga ia Olo Fiti Vaai, le afioga i le Faumuina Wayne Sooialo. Na oo lava i ai le maemae o Tuilaepa ma le vaega. Ae a lana afioga i le Sao Faapito? E le itiiti upu ma tala. Na tuumau alaloina ai e Tuilaepa i ona lagona ma ana lafoga Samoa, upu na agai i lana afioga i le Sao, na faapito i lana afioga ia Fiame Naomi Mataafa, ae o ia o le Sui Palemia mo Tuilaepa, ia, i ia tausaga e tele aemaise o le Paeaiga 16 Samoa. Ioe. O le a le tali a le Atua na e maua Samoa e ma ou maua? Omai ina o. O e faavae se vaega fou. I outou totoa ma outou tutū faatasi ou te taitaia outou. Ioe. Ou te mulimuli ia te outou. O e logo le talalelei, faamatala ia Samoa. Mea e faapena ona outou tulai mai ina ia outou auauna ai ia Samoa ma ona tagata. Na maua le tali i Samoa e tulai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le a le toe tele i ai se faamatalaga papalii, ae i ai le taua i lau faafofoga, ona o le auga o aute ma le autū o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le Polagu. Ia i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga, i lau sila maimoa ma lau faafogafoga Samoa. Na tulai mai ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le gata ina ua faatuina ia le Vaega Faaupufai lea ua latou taitaia le ta faigamalo i le Paeaiga 17 Samoa, ae sa toe feutaga'i, faafesaga'i, feofoofotai ma nisi o tupu ma tamalii o le ta atunuu Samoa i latou sa faapena ona faatulaina foi se tasi o Vaega Faaupufai ua loa i totonu o upufai o le ta atunuu o ona sui mamalu. E ui lava ina oo mai i le Paeaiga 16 ma le Paeaiga 17 ua tafea lava le utu a Taufau i tulaga e pei ona i ai sui o lea Vaega Faaupufai le SNDP, a, ae na avea ma aiga e tasi. Aapa mai foi i ai ma omai i ai i totonu Tumua ma Pule, tuu mai foi o latou foi tauau i totonu lava o le vaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le aotelega o mafaufauga Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafoga tapuai, a, o i na maitauina ai e lau tapuaiga Samoa ma le matamata Papalii i le tamapaua ae le polagu, ua atoa tino o le tama. Ua malosi le tino o le tama. Ua faaauvaaina le auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, auā ua, ua atoa i ai Samoa potopoto. Na pine ma tau lau o le faamoemoe. Tulai mai le ta faigamalo e pei ona e pati ai ma ou po ai Samoa i le taeao liugalua lenei o le ta mafutaga. Lea ua taitaia e le uluai tausala o Samoa ma le Pasefika, ia, le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa, o le uluai tausala Palemia o Samoa, ma le auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le i faigofie le asaga. E le i faigofie le folauga. Ioe. A silasila mo tatou matamata Samoa i le folauga i le gataifale, e le i faigofie leaga sa galua, na matagia. Ae na, na i ai le taitaitama a le Atua o Sapaota. Omai ina o. O e faatulai se Vaega Faaupufai e latou te taitaia Samoa i le Paeaiga 17. Ou te i ai ma outou. Ou te taimuaina outou. Ou te taumulimuli ia te outou. E ioe Papalii, o le musumusuga lena a le Atua o Sapaota. Lea ua outou silasila ma o tatou vaavaai Samoa i mea ua faapena ona faatinoina e le tulai mai e le faigamalo ua outou filifilia ma faamanuia i ai le Atua o Sapaota i mea ua tulai mai i le vaitau lenei ma le atoaga o lenei foi tausaga o le Paeaiga 17 Samoa. Mafua i se a? Aua foi ua agai faamanuiaga ia te oe le Samoa. Ua taumafai foi le faigamalo ina ia tutusa le tagata maualuga ma le tagata maualalo. Ia faapena ona tumua'i tutusa le tagata e maua mea i ona lima ma le lima vaivai, ina ia faapea ona ola fiafia tagata uma. O le taua lea o le aveave. O le taua lea o le moemitiga Samoa i tulaga e pei ona i ai le faigamalo ua tulai mai. A o ai na musumusu ia Tuilaepa e alu ese? Ua ala ai ona manatu Papalii e ao ona faaleoina le autu o le lauga a Papalii i Tamapoua ae le polago, o le leolilo. O ai na tuumumusu? Ae aisea foi ua tuumumusu ai? Ou te musu e tusi le lima, leaga o lota lima e toe paia ai lota mata. A i sailiiliga ma suesuega ma le matau nonofo a Papalii i le Tamapaua ae le polago o Samoa, a, e le faigofie. Le mafuaaga foi lea ua ou manatu ai ou te logo le tuumumusu a Pulotu i ou tino ma lou fatu ina ia ou ta'u ia te oe, leaga e le faigofie. Oi oe, o le polokiki o le taaloga. O a mea tou te faafofoga ma ou faalogologo i ai i le lugā lalo, koekoe a malepe mai lalo se tumutumu o se maota ma le fale, aemaise le ka maota fono Samoa. Sole! E leai o lo o taamilo pea le taliega. O lo o i ai pea le seuulimaga. Ioe. Ae leaga e ogaoga le mataupu. Tau lava ina ou faamatala ma toe faaemo i i lau tapuaiga Samoa e. Tulaga a o faapena ona foufou mai ia le faalemigao i le Faamasinoga e pei ona moli ai foi Tuilaepa ma le Vaega. Na manino le tatou tapuaiga leaga sa tatou faitalo faatasi ina ia faapena ona toe maua le malosi atoatoa o Tuilaepa i tulaga e pei ona aafia ai ia si ona soifua i ma'i o le tino. Na matuai toe malosi atu Tuilaepa i totonu o Samoa. Ma o le upu tautino o le Papalii le tamapaua a le pola. Ae ina ua tulalata le alofaga, ioe, i le ava e faapena ona outou faafofoga Samoa ma o tatou matamata ma maitau tulaga e pei ona i ai le faalemigao i le Faamasinoga. A! Ai na aumai le toeaina i fafo. Na sau i fafo se i manava le ea o Niu Sila. Na molitai mai Tuilaepa i fafo, sau se i toe siaki ai, ioe, e alii ma tamaitai fomai i totonu o lenei atunuu i Samoa. Ia ona nofonofo ai lea i inei ma matamata atu i tulaga e pei ona i ai ia le faalemigao i le Faamasinoga. E le i auai Tuilaepa. Ai lava i tau Samoa e le mafai ona faagaloina e Papalii ma e tuufesili pea Papalii i le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, lau Afioga Valasi Tafito Selesele, leaga o ia sa manao ina ia tuua e Tuilaepa le vaitau lea. Aisea? O i ai se mafutaga mafanafana e ao ona fesiligia ai ia le faatofalaiga i lau tapuaiga Samoa? Ioe. Na manino lau tapuaiga Samoa ina ua malaga mai le susuga ia Tuilaepa i totonu o Niu Sila, ia, ae faataunuu le tulaga e pei ona i ai ia le faamasinoga o le faalemigao agai i le faamasinoga, e le i auai Tuilaepa i totonu o le poto faamasino. Sa malaga ese ma Samoa. Ioe. Tatou te le toe talanoa i ai leaga ua faamaonia e le Faamasinoga Maualuga i lona faalemigao, aemaise Lealailepule Rimoni ma se tasi o tamaitai loia, le Afioga ia Visikota, ioe, lo latou faalemigao. Ua faamaonia lo latou soliga o le Tulafono. Ae a le mataupu e pei ona avea o se mataupu e le tatau ona o tatou solomuli i la outou matau nonofo ma la outou tapuaiga ma la tatou ta i le silasila atu ma le matamata atu. Le a le mea na toe tupu i lena vaiaso sa ou tulai atu? Se i tini mai i le aso 17 Samoa e na tuu i ai le fuafuaga fai ma le kalena o Fonousu a le ta atunuu ina ia lotea ai le lipoti a le Komiti lenei. O ai na tuumumusu? O se leo lilo. O se leo lilo. Talofa i le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Talofa i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, le Aiga Kapeneta, ma le auvaa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i Samoa. Aisea ua ou misi alofa i lau faafogafogaaga i le taeao lenei Samoa? A, afai e avea le liutinu tagata o le Atalii o le Atua, Iesu Keriso, Lona Alo pele i le soifuaga lenei o lo o e soifua ma ou ola ai Samoa, e faapena mea o lo o tutupu. Ioe. Leaga sa tofafa faatasi le Alii o Iesu ma ona ausoo, a i ai lava e le talitonu ia te ia. Manino tala i nisi o ausoo o Iesu. E latou te tausasami faatasi ma talie faatasi, faifaimea faatasi ma lo latou Alii. A, a i ai, sa i ai lava le Iuta sa faapena ona ia taumafai ina ia faapea ona faaaoga tupe siliva na te faatauina ai lo tatou Alii o Iesu. E faapena le mea lea e tulai mai i le taimi lenei Samoa. Ma o le upu tautino lena a Papalii i le tamapaua ae le polago i lau tapuaiga i le taeao lenei. Ua ou tuualaga leaga ua atoa le tausaga o fatia sa faapena ona agai mai ai le ta faigamalo, ae o lo o i ai pea le taumulimuli a le tamapaua ae le polago ma ilamutu o toeaiina o matua o tuaa o le atunuu, sa o latou asaasaina le gasu o le taeao ma finauina le saolotoga o Samoa, seia oo lava i tupulaga vaovao o lo o faapea ona fai ae o lo tatou atunuu Samoa. E le itiiti le mea ua talitonu Papalii i le tamapaua ae le polago o lo o tupu i totonu o le vaa lenei. A le fesili tele lena. O ai lea sa tuumumusu? Aisea lana afioga i le taitai o le komiti lenei, lana afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, a tule ia ina ia faapea ona toe molitai le lafo ina toe tuu mai se avanoa? Aisea? Afai o ni taitai e o atu e 100% ma totoa o latou fatu Samoa ai, a, e le tatau ona toe tuua le avanoa. Leaga o lo o tapuai nonofo ma tapuai matamata Samoa potopoto i so o se gaioiga, i so o se minoi, o so o se faatinoga o galuega ua totofi i ai i latou nei, e oe Samoa le pule atoatoa e avea ma taitai o le ta atunuu. Ia. O le matuai tuufesiligia e Papalii le tamapaua ae le polago le tuumumusu. E i ai mea tetele Samoa o lo o taulimaina e Papalii ma le ta polokalame i tulaga e pei ona ou toe taua ai le tulai mai o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, taunuu atu i ai sui o le SNDP, taunuu atu i ai sui o Tumua ma Pule. O le ta faigamalo Samoa o lo o tulai mai i le taimi lenei, e le i ifo mai i le toala fanau o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Aua lava ne i galo ia i tatou le mea lea. Ioe. O se faigamalo soofaatasi ma isi vaega faaupufai. Lea ua tulai mai ai nei ia le ta faigamalo, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e kapeteniina le sa o le ta Malo Samoa i le Paeaiga 17. Ae o le tautinoga a Papalii i le tamapaua ae le polaga, a, o lo o i ai lava i uta i totonu o le vaa lea. Ma o le upu tautino lena. O le upu tautino lena. Ae aisea na ala ai ona filifilia e le Atua le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi Samoa ai? A, toeitiiti lava o tatou tuai. O le malelega lea a le Tamaitai Palemia. O le sasaaga lea a le Afioga i le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa, toeitiiti lava o tatou mai. Se manu e a? Se manu e sei le fala e Tuilaepa. Ae faanonofo Samoa potopoto i le maamaai ma le talatala o maa o le fale. O galo i taitai nei ai. O galo ia i latou ua tulai mai i Matagiolo i le taimi lenei le taua o le tuufaatasiga. O galo ia i latou. O galo i nisi o taitai o lo o faapena ona tuufesili pea i ai le silasila a oe Samoa ma le maitau a Papalii i le tamapaua ae le polago. A! Ua tutū mai i Matagiolo ona o tofiga ma le filifiliga a oe Samoa. Mafua i se a? Leaga sa o latou tauaveina le tuumumusu a le Atua o Sapaota ma le igoa o le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Faigofie. O i, ia, le fua lea. Le fua lea. Le fua lea o lo o taumafai pea Falao ma le vaega ina ia faapea ona toe talepeina ma sasaeina le fua a le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Fai mai lava le leo lilo, Tuilaepa, sola ese ma Samoa i se taimi vave. Ua manino tala i le ea ma faasalalauga, o tala tuumumusu ma tala ave i le malaga mai o Tuilaepa i lana malaga lea na sau ai. Na te le i logoina ai ia lana afioga i le Fofoga Fetalai o le a ia tuua le atunuu. Ua kami Tuilaepa i tulaga faalakapi. Ia, leaga le polo e fitifiti e pasi atu, pasi atu. Ia, seia oo lava se i taunuu se ua avea ma fulupeki, ia po se uini saosao, kama o Mikaele, ia sikoa i lalo. Faapena le faiga o le taaloga Samoa. O le a le aoga o le o lo o tofia e avea ma faauluuluga o le Iuni Lakapi a Samoa? Ae aisea Tuilaepa o le polokiki, o le sa avea ma Palemia o le atunuu, o ia ua manino faamatalaga o le toeaina. O Papa Stui o le Taitaifono. Oi oi. Ua sili ai ia Tuilaepa lona tofiga Taitaifono i lo o le tofi ma le filifiliga a le Atua na tuu ia te ia. O ai? Mo oe Samoa. O sui mamalu o le Maota pito sili na taua ia Samoa potopoto, le malae i Tiafau ma le Maota Fono o Samoa. Na te le i logoa le Fofoga Fetalai. Ia. Le logoina le Fofoga Fetalai. O lea o lo o i fafo pea le susuga i le alii faipule mai Lepa Samoa. Afai e malaga atu i le faaiuga o le vaiaso leaga na o le Aso Toonai ma le Aso Sa e maua ai vaalele e oo i Samoa i le faaiuga o le vaiaso lenei, e ta le aso 24 Samoa ai. E le i fesiligia lava e le Komiti lenei pe faafesagai o latou foliga ma matuai tui fesili ia le susuga ia Tuilaepa i tu ma aga faale-migao, amioga le tauoloa sa faapena ona faatinoina e nei sui mamalu o le Maota Fono o Samoa. O le upu tautino lena. O le tuualaga a Papalii i le Tamapaua ae le polago i le taeao liugalua lenei Samoa e ou te valaau atu ai. I le aso 24, le aso lua o le vaiaso fou Samoa e faapena ona toe ae ai ia le Palemene a Samoa i tulaga aloaia, a e le tatau ona toe tuua se avanoa. Ua lava lea fesolakai o le faipule mai Lepa. Ua lava lea. Lau Afioga i le Taitai o le Komiti lenei, lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, lau Afioga Valasi Tafito Selesele, a, se ua ou tapafua i le suafa. Fai le amiotonu, Fai le amiotonu na tofia ai ma filifilia ai lau Afioga e avea ma taitai o le Komiti lenei. E le tatau ona toe tuua se avanoa ia Tuilaepa. Ma e le tatau lava. Ioe. Afai ua outou maua mai nisi o sui na molimauina lo outou manaoga ina ia faatino ai la outou sailiiliga ma suesuega, e le lava lena. Ioe. Leaga lea ua manino tulaga e pei ona faananau ai uma le faamasinoga o le faalemigao. Ioe, agai i le faamasinoga maualuga o le tatou, e le i auai Tuilaepa. Lea foi ua le toe auai Tuilaepa i la outou sailiiliga ma la outou suesuega, a o ai ona le leo lilo? O ai le tuumumusu? O le ala lea o le tuualalo o Papalii i le Tamapaua ae le polago i lau Afioga i le Taitai o le Komiti lenei, i lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, fai le amiotonu, fai le faaiuga amiotonu. Ma e le tatau ona toe tuua. I outou tepa i tua, tepa ane i outou autafa, ma se i outou taga'i pea i luma i le sa o Samoa ma le tapuaiga a le atunuu. Aua lava ne i galo ia te outou. O lo o tapuai Samoa potopoto. Talofa e, i le tapuaiga a aiga ma latou tama, o tama ma aiga. Tapuaiga a Tumua ma Pule, o Ituau ma Alataua, o Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ao sinasina o Samoa seia oo lava i se aupito itiiti o alo ma fanau o le atunuu Samoa e taitai. O le tuualaga ma le tuumumusu o papae, fai le amiotonu. Agai tonu le faamatalaga ma le manatu ma le autu o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago i le taeao lenei Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga. A. Lau Afioga i le Alii Minisita o le Soifua Maloloina, lau Afioga Valasi, alofagia le tagi a le pumate. Fai le amiotonu. Ioe, fai le amiotonu. O le tuualaga lea Papalii le tamapaua ae polago. Leaga o le a avea ma mea e amioai ai ia le tagata agasala. Pe afai tatou te saga puipui pea i le agasala, ae ao ona tu i outou luma matamata Samoa ma lana tapuaiga, ae se i tali i mea ua ia faia. Ioe, o le lagona lea. Faauma se ta faamatalaga Samoa i le ta polokalame i lenei taeao liugalua i lau maimoaga. Le atunuu pele ua tulai mai le ta faigamalo. Le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e pei ona tulai mai ai lana Afioga i le Tamaitai Palemia e taitaia lo ta atunuu aemaise o lenei Paeaiga 17 o upu fai o le ta Malo. Tatou tutū faatasi. Tatou lima faatasi. Tatou te lagolagoina ai le tulai mai o le ta faigamalo ua filifilia e le Atua. A o tulaga o le polokiki i Samoa, a, aua ne i galo i lau faafogafoga ma lau tapuaiga ma le matamata papalii na gaua'i ai Savaii. O le taaloga. Ae ou te ioe ma ou talitonu e le o faapena le tofa i lana Afioga i le Tamaitai Palemia. E le o faapena le moe, le faautautaga i sui mamalu o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. I lagona i o latou finagalo ma o latou loto, ia tulai mai ina ia faapea ona tautua oe Samoa le atunuu pele. Ua manino le tuualaga a Lana Afioga i le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Susuga i le Laauli a le Malietoa. Samoa, o lo o ia te oe le pule. O matou ua na o ni auauna matou te faataunuuina le finagalo o oe Samoa le atunuu pele. Atoaga lena o le lauga a Papalii le Tamapaua ae le Polako. Ioe. E i ai le ioega ma le talitonuga o le faaiuga o lenei vaiaso Samoa i le aso a taeao le ta 12 e manino ai, ia, po o le a faapena ona i ai nisi sui pei ona outou silafia e toalima sui ua tulai mai, ia latou te finauina ia tulaga e pei ona i ai ia le tofi faipule o le itumalo o Gagaifomauga 2. Ae o le aso a taeao e manino ai pe i ai ni sui o le a faapena, ia, ona toe tefa le tauala i o latou lagona ma tulaga e pei o ai se finagalo, a, ia leai, o le a ou malolo. Ae i talitonu ma ioe Papalii, o le toalima ua faalauiloa, o i latou lava lena o le a fai ai le filifiliga, ia, a le itumalo o Gagaifomauga 2, ia aua se sui ina ua valaau le Atua i le toa o lea itumalo. Ia, i le toa o lea itumalo. Ae o le toe upu a Papalii na gaua'i ai Savaii ma le polokalame a le Tamapaua ae le polago i lau faafogafoga tapuai aemaise a le itumalo. A! Na faatula'i e Puleono i Salafai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Na auai ma lo outou itumalo. Aua ne i galo. Na auai ma lo outou itumalo. I sui mamalu uma na tulai mai e latou te faatuina le manumalo ma le Malo na filifilia e le Atua, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Manuia lau tapuaiga, manuia lau faasausauga Samoa e lou atunuu pele. Tau ia ina ia mana se lagona ma se upu o Papalii i le taeao lenei o le ta mafutaga i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga. Ae afai foi ua i ai se gagana ua sala, se pati ua le tautamalii i Samoa e si ou atunuu pele i lau tapuaiga ma lau faafogafoga, a, foi mai ia Papalii. Ioe. Ae ta te feiloai Samoa i le Aso Sa. Ae o le ta polokalame lena o le aso 19 lenei i le Aso Tofi o le masina o Me 2022 i le auaunaga ma le tautuaga a la outou auauna lenei o Papalii, Fiauivaa Taula ma le Lua, le Tamapaua ae le Polago. Soifua ma ia manuia oe Samoa lou atunuu pele.